नायथांनाय खाजानि दाहकतै बुखुकजों जों दिनै नायलायनाय रोंथाङा बायखे कगरक तके हायगाबा नाटक मोसामो बायखे जों दिनै कायसिया नायलायनाय अबो अ तकेने मुं उनखा माया गोनां फानि रोंथंमा अ माया गोनां फानि बुस्लासं ताखुक नै तंमनि खरक नैनि बिसिंगा कुसु हंके बिनि मानथाय सम्पति रंना दाक्तिनो सानै नाहारका बुफानि थानिwo bo naharoi bo je muchungtui khlaikya bo phatar hasteo thangka phatar hasteo thangoi kwbangma tomung hamya tongoi kya brui sina lokbai bailuknai rokbai chawui nungui tongthugui kya oba haigeno hanang pinang khlaioi bini bufani yakni joto सम्पत्ति bini manthai talangthamarok bebakno aro sukmawi kabobaikya bebakno aro sabai kabobaikya aboni yagulo bo belai bikra nangui thangka bini yapho rang puisa khokjabo kwrwikya tei o bo tongmani hawo belai asri nangui thangka machaya manungya obo haike bigra ramprai thangka aboni bagui bo kaisa bagarani thaniwo muni rutugui kya kamla rutugui kya samung seleng khatuwinani bagui bo samung rutugui kya bo afro tamo wngkha puilan simi paithak jora nai tongdi haike norok kaham kai buchi manana maya ganang phani rungthoma jishu hai hini saka borok khoroksani busla som takhumnoi tongmani busla kusu bufano hai hini saka apa ani banta sampotino ano tawuk rudi apa ani banta sampoti apa pagi sini hake bufa ar busla korok noi no sampoti banta ke rokha Angsana kuso nengwan sopi neng tong sidra tongai ro bai kedane omo agita neng o tong no kipildi bos kipilan bos angkus tangan tore pagi jadi angsana kuso neng hajar sini hajar bagus sini ani sampoti ya hari dekani nokha salai sadam ulokino busla kusu ini banta sampoti thabaje aram tlamui nokni ongkhrei thangka Bokai kalsa hamsalamawo thangka awabini ramrokno hanang pinangki sebai kiubatia tam ni bagus
bini mungsa kiri tei bo sebai baikya afro ha ganangai belai ke asiri nangka ahai ini bo digra kaka hake bo aroni borok korok sani aro samong naikya wa sai bagara ni taka hake bo aroni borok korok sani aro samong naikya borok bono wa burna bagai jarao rohka wang rok samani amutu rok na sudah kawai book semena mujago kebo bono jana rudeya ulo kebo ha sisawai hai henei saka awo haiki bo bazawai bupani aro kipilei paikya Yang jebrok, haji, norong ni kamu sumung tubuh, norong ni juta tubuh, yasker karuy, bono lebih. Malah masa tomat itu buat, awal rakat di, tay rakat itu rakat masalahnya kayak caranya. Chelang khorosana rohore boni mala rathajanaina tubui ratharka abun ulokhe borok chalayei nanglayei tongthoklayei borok bagrom barai mosalaikhya
hayai bo kiflei phaipro no gana wo sokoi tetei unkeno boni nok bisingo rwsamung bai musamung bai khe khorang khana horkha haiki bo bongni nokni seleng khorchana ringoi aro tamo unglai hinui singhorkha. Orang tamu lah dah modal. Kasi kaya wala sa pala. Nagsabi sa akin ako sa akin. Nagsabi sa akin. Hai, masalah para pagi. Lo kayo puso kiki mama di fisher. Dalam dorong kayo pagi. Angga seni silang hakirin sama nami tonggo. Ini kau kasih kamu dia. Nengah ama bayar semai. Bersama-sama orang kita ini saja. Oh ini salah ya. Bagaimana ini buat aku ini semua bersama ini. Tapi tidak. Aku suka bono itu semasa. Oh no memang aku sudah sesuatu. Kenapa? Masalah para pangaiman tomula. Os karo bebar no ani mangsi. Neng pangaiman tombe. Os kali bebar no anggap dari kelangan. Obo adi Islam. Nukai pusu kiki haimano tui sistem tong pangai haji. Aro to tapal melo kaise. Osubra.
Manka. Tamok o afa tamok laika. Hamya tongmong tongnai bini busla kusuno hamjag dewaisa hamjagoi bini joto sumsakrok nakamung ruwe dewaisa bini busla hai ya chaka. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitorni bukha se hamjagma gnam jefrubo chino hamjago ching kaham laifano hamya laifano sumsogo klaifrufano jisu jefrubo chino hamjago bo chino naisinge tongo ching sumsok lai hakchalo tangfru jisu afa kaitor chino naisinge tongo bufru bo kifil fainai ani busla ani sajla bufru ani bukhani tani kifil fainai hine naisinge tongo chini hamya sutrano samungno kibiwe tewaisa kaitorni tani jisuni bukhag tarni tani kifil ke tewaisa subrai chino yachaknai bini hamjagma bai hamari bai supungnai bo chino kibi glad. Praise the Lord. Jisu chino kibi glad. Praise the Lord. Chin asuk sumso gna borok infano Jisu chino hamjago. Praise the Lord. Asuk sumso gna borok chin hai chin tongfurubo Jisu afa kaitor for kuthar kaitor chino hamjago. Praise the Lord. Aboni bagoi Jisu ni tani kifil nani lachima nani. Praise the Lord. Chin waisa waisu kebel ngui sumsongo kilogo chuak nengo hamesao pia tewaisa Jisu ni tani kifil faidi sumsogo simaklaidi Jisu chingno yachaknai nakarmung renai omohai o busa kusu hamya sitrak laika na o busa hamya laika pia bo kifil faifru aba afa bono khabai kubbai hamjagma bai yachaka abo hai chini chukno hani afa bo subrai Jisu bo chin sumsokni aroni kifil ke chingno bo yachaknai chingno bo hamjagnai chini bagoi hamai runai afru norok tha manadi. Praise the Lord. Tala chidi. Praise the Lord. Bukhawo dukku nanya ang sumsok laika ang tewaisa chuak nangka ang hame sitrak laika Jisuni aro thangmaya hine tawan sugdi jefru bo Jisuni tani kifil faifru Jisu chingno yachagnai norok sumso go simak laina nango oro busa kusu afani kaitorni tani te afani aro faye sumso go simak laika na ang hame laika ang nisla hai hinani chugia abo hai sumso go simak laika afru afa bono yachaka abo hai chingbo sumso go simak laifru barok makutaro manjak fru Jisu chingno tewaisa yachaknai aboni bagoi norokha ka gaham ke khrab ke tangradi norok lachmananya wanamananya. Praise the Lord. Chini afa kai torno hambai ruhi chingtan sake surinai o chukno hani chini afa Praise the Lord. Tabu ang manuno ko bogo teinei teitham kopsena paitagni jodono hoka jodono maino ho phebe kya mukro phebe kya nahe engke ang sanam suma ke jodono no tan nai tine Jisuni bukha katha ter palai lai me jaga jotono chini mothani adam sumo jotono phai manja bakya omni baga bukha busrangkha te phai me jara tona tai tam nilo wapni bage paksa boro phai maliya
amni bagui bising kisa boni bagui bosuri lainai tai ora phaiye sini common kok sanai sini brother brother Joseph bonmo ani sini khabai khobai sibai hamaya pharo ai sini kerkes ne tei dongma bai sini aro tini short kaisa drama nukha belakena sini khawa nangmani drama bo kaisa buma bufani tei busarok bai bake bufa busungmaya genang omno phunungman tei bongno belakena hambaya pharo ngetai aro jotono performance sainai sini omothani sigala siletai buma bodol songborno bo ani khabai khobai hambaya pharo ngetai sini sister mother nobo hambai bo sono bai basa tini sono kahamake loite dulu tamon bagai bono sini joto hokmo thani bagai te bono bo sini khabai sibaya pharo ngetai sakse sasina Fokaba serai khone gena nge jung tabo jotono no kotha nge je tino drama naiman moti tai je brother chungna je bujumani ako ron chung khawa chupai jotono no jate al koni moti toman te chung cha to lainen bagai chung jotono no hoijau hambai jotono hamjang mung ya hambai nani bagui chini kha jari manuno bo ang kha bai kut bai hambai ro